Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Sendi bettin ziba gorér íba uddá óile de asé ki gorí félaiye? Gola félaiye. Te yíanolla bóliyaré tuáñra yían ana kucíc goró na, giya goró accíl, ó Moloi Códulla sáfe tóile de asé hámaka íba sailé gorí fare de ekkán ham yíanolla bóliyaré tuáñra íbaré request goró na. Ziba sendi bettin Ataullah sáb asé, íbaré tóile de asé nela dibolla, Moloi Códulla sáfe de hámaka sailé yían fare, kiyá íbattú yían, yían íballa honó ekkán mamela de no yían. Yían íba kiyá, íba yé tóile de asé, Zoruri hóbor onorar moto hoibálla aiccí báiyain. 25 tarík, gozor gai 25 tarík, añárar hondilla din de yían onora beggúne zano, ar 25 taríkor mazé Bangladecor kempor mazé añárar Doktor Yunus sáb foóñsar gai de kessú SIM card loiyóre aiyér, te yíanor babote íba ki hoitó sar, ki gorér, onora montú laf faiba. Ar beca beci kessú zoruri hotá hóbor, ferecanir hóbor onorare hoiyum buli ar aca gorir. Tóile yíanor babote kessú hotá hoó zaibo, incállah. Tóile Bangladecor kempor mazé ki hoó foribo de, añárar Rohingya maa boin ki sual gorá foribo de, iín incállah onorare zeddúr fari eddúr hoiyum buli ar aca gorir. Tóile ar kessú duwa bái asé, zodi hotá lamba no óile duiyan fúnaiyum, bari bari ekkán de asé añárar uggwá Mahbub Alom Minar bái, ar uggwá de asé añárar Mistar Mohibullar ofisor uggwá báiye bari gorí ekkán 2 minit, 2.5 minit ekkán video gorí, yían de asé onorare fúnaiyum buli ar aca gorir. Onora cúndor gorí ere fúniba. Añí zeddúr fari eddúr onorare update dibolla aigí goi, alhamdulillah, cúkuriya. Tóile kessú hotá añí foila cúrur mazé cúru gorí félai, Bangladecor kempor yíanttú cúru goijjum. Kempor yíanttú cúru goríbar agottú ekkán gorí ore beca beci zoruri ferecanir hóbor ekkán gorí ore Bangladecor mazé ziín niki añárar murubbi ókkol noiya president ókkol óiye, itarare kessú hotá gorí ore hotá hoó zar. Ar Bangladecor mazé zedún media ókkol asé, onorare yó icára gorá zar. Ehón, Laldiya, Zoilladiya, Suáñriyar mazé héçe bútore to hotá hoiyóre baade onorare hoómot de bái. Iín honó ar zonomor hóbor hoiyé de no, telifón marar mazé héçe, manúic íba héçe zai foóñicce goi. Te yíanttú kessú hóbor faiyum de hísafe onorare mui aijja kessú adá gonthá, 1 gonthár agor hóbor. Tóile hóbor ar beci ferecanir hóbor gán onorare zanai dim, hóbor hoibar agottú yían beci ferecanir hóbor de tolla. Kiyólla añárar Rohingya maa boinaintor hóbor de tolla onorare zanai dim. 400-or uore uore, 450 foijjonto maa boinain, gura guain maa boin, Zoilladiya Suáñriyar mazé hédun manúic ikkáye uçí no farer, ikkáye zai no farer, manúic háite loite, faní háite, bát háite beca beci duk far, gura guain ókkol mori zargói en hoó de. Tóile hás gorí Bangladecor mazé asó de murubbi ókkol, activist ókkol zedukkún asó, onora meherbani gorí manúic únore honó surot gorí, noóile Bangladecor mazé foóñsai félo, noóile ítarare cúk cánti Arkanor mazé, Arkanor mazé zaite keéngorí hoitam, éçe to Mog bagi 24 gonthá zulum gorát táke. Yá hékka faraiyé hé bole mottor Mog bagi dóri dóri éçe ziyólor mazé golai dibo, zulum goribo maa boinaindóre. Tóile hétolla e hotá bari bari gorí, e hotá kán bec hoó goribo hísafe. Onora zedún báiyain asó, maa boinain, Bangladecor murubbi ókkol asó, manúic únore tuáñra Allar waste, tuáñra ekkán gorí ore tuli loi faille beca beci faida óibo. Onorar yían mottor bóttu aros, more hoibólla ezazot diye, hoibólla hókum goijje, uggwá báiye, báiyain añára zeçé mori zargói, tuáñra ekkán duniyar activist ókkol, duniyar leader ókkol, Bangladecor sorkar loi ore hotá hoibar de héilla manúic ókkolore ekkán tuáñra hóbor hoó, añára eçé fuain juain, gura manúic, gura fuain beggún mori zargói en hoó de. Hái no fari, faní hái no fari mori zargói en hoó de. Tóile yían óile buzí faijjó báiyain, hotá bari bari gorí hoói, yá dusára farar mazé, Bangladecor kempor mazé. Hotá ekkán cúndor gorí demakor mazé golaiyó. Onora ziín niki, Bangladecor mazé SIM card dibo buli hoór. Te SIM card iín hondilla dedde, kiyólla dedde? Iín onora kessú kessú maincé beca beci ferecanit fori giyói de, añárar hásor mazé hotá tora ókkol hoói de feçadde, báiyain beca beci asé, onora ferecani óiye de báiyain. Tóile yían diyan masala, diyan masala óilde, Ek lombor or mazé tuáñra ziíne niki Bangladecór kemor mazé sim bebohár gorór. Hotá buzí faijjó né? Te sim bebohár gorór de héçe tuáñra behude sim bebohár gorór ek lombor or mazé. Te híyanolla bóliyóre tuáñrar nam loiyóre ze honó ekkán tuáñra sim kard ín tuáñra mori giyé de goi, baade, honó ekkán háñdi giyé de goi, mobail háñdi giyé de, ar sim kard ín de sim tuli no faro. Te híyanor zoriya Doktor Yunus sábe bába sinta goríyóre tuáñrar identity loiyóre, inicialor identity loi register goríyóre tuáñrare ekkán ekkán sim dibo. Ar sim dibo de hondilla hoitó gele tuáñra honikka hín loi lorasora gorí no fariba. Hotá buzí no farólla, di tin part asé bái, na, eddur lamba mazé fariyóre no hoó, Bangladecór sorkar uddú óibo de tolla. Hotá gom gorí buzá foribó tuáñrattú. Tuáñrare ziín sim kard dibo, ín ekkuare tarár átor mazé tuáñra ekkuare baindá. Tuáñrattú honikka niyala forer, honikkattú za forer, honó decór mazé za forer, hoitó gele data sip dile mottor tuáñrar ki ói zaiboi, ekkuare tuáñrar nam só, gram só ai zaiboi, yá ekkán masala. Toi tin lombor or mazé tuáñrare ziín niki sim kard dibo, híinore 18 bosóror nise asé de ítarare sim kard no dibo. Hotá buzí faijjó né? Ziín niki 18 bosóror uore asé, hétarare sim kard dibo. Yá ekkán báiyo. Ar dusára lombor or mazé sur dhahañitor ziín niki balbala óiye, tará ar háriba surot dahá no zar, tará de asé otometik héndilla honó zagar mazé dhahañti goijjé, honó dhahañtir mazé sur goijjé, te manúic íba zodi honó ki zodi nam hoi faredde óile, hon bollokor hon giyar mazir nam hoi faredde óile, manúic ín háribolla ar zaga nái. Kiyá ítar data só, lombor só, góror mazé hozon asé, bafor nam ki nam, mar nam ki nam, ín tuáñr datar mazé beggún uçí zaibo. Toi tuáñrattú ín bicí bicí huciyar. Ek dhákottú sailé tuáñrare bálai gorér, ar ek dhákottú sailé tuáñralla keñça gorér. Hotá hoóide ínoré cúndor gorí damagot dile añí báñgi sóri tuáñrare no hoóir. Te ar ziyán niki báñgi hoó goré, yían sorkaror uddú ói zaibo de tolla, añí Bangladecór sorkaror uddú zaito no sai. Tóile tuáñrare zeddúr fare héddúr modot goríbo, net nái, net no fai, héndilla tuáñrattú ar ocánti gorá no foribó, tuáñrare ziyán sim dibo, Bangladecór sára, Bangladecór pablik maincé zendilla gorí simor net fa, tuáñra yó simor net faiba. Kintu eçé oboido zargua hodún, añárar decór mazé hodún zargua fuain hodún asé, zargua fuain hodún sim loiyóre moóid dhahañti goródde, híin ar gorí no faribá. Hotá buzí faijjó né? Tóile yá ekkán. Tesára lombor or mazé ziín niki data marer. Data marer de ín politik bout dhoilla dhoilla asé bái, añí héddur lamat lamiyóre no hoóir, ín giyé hon hoiyé hoilé, ín aiccé hon hoitó gele, ín hodún Ruáingar hodún fora leká asé de héinla maincóttu biyasana ibá loiyóre, miting loiyóre, ibá Doktor Yunus sábe ibá mamala goijjé, ibá bicí durottu planning loiyóre ham ibá goijjé. Tóile añí tuáñrare uldha hoói no faijjum hoiyé de, añí héddur uldha zai no fari, tará bálailla gorók, goille gorók, burailla goille gorók, toi tuáñra yíanoré báfi sinti saiyóre muúmikká ham goríba buli acá gorír. Tóile yá ekkán faiyó, yá bicí zoruri hotá, onoráre Bangladecór kemor mazé hoó foredde ar ki en goitté gele, tóile yían to bari bari bidi bidi asé, ín añí hámaka onoráre fúnaiyum. Lamba no goijjum báiyain. Tóile tuáñra Bangladecór mazé ziín eçe Bangladecór kemor mazé asó, tuáñrattú cótkora 90% maincé haré saport goré de ín kessú kessú maincóttu zana ói giyé goi. Zana ói gile goi Doktor Yunus sáb zodi tuáñrattú, tuáñrar hañsé aiyé de gile, tuáñrattú hoó foredde, añárattú sim kard doba, sim kard no doba, añáráre identity doba, identity no doba, ín loi añára honó ekkán razi ocánti no. Añárattú cánti óiyum de, añára hoóñtte cánti óiyum de hoitó gile, añárar zibá niki lidar asé, añárar Hafez Ataullah sáb, añárar Abu Ammar Jununi sáb zibá asé, ibáre añára, tuáñra Bangladecór sorkarottu añárar ei murubbi ibáre rehái gorí diya foribó, mukti gorí diya foribó. Tuáñra fottí zone, fottí zonor átor mazé charter ókkol, leká ókkol, foto ókkol, banner dóri dóri tuáñra hín cúru goró, 25 tarík aiyé, aijja 23 tarík, aiyé hailla 24 tarík, foóru mamala hín tuáñra gorí faribá, ek din agottú onoráre húciyar gorí diyé, ze zendilla sáfai faro, ze zendilla lekí faro, héndilla lekíyore añárar boucó muji Ataullah sábolla tuáñra hórkot mouka faidé cómot tuáñra gorílo. Tuáñra tamra yián goró. Hámaka Bangladecór mazé aile tuáñrattú kissú wala asé fusár loibo. Kiyá decór uggwá raza aiccé hoilé tuáñrattú kiyór ocánti óiye, kiyór problem óiye, ói gile tuáñra hána, lonar, fanir hín kessú no óiye, hín óileyo dibo tuáñrare, no óileyo dibo. Tuáñrattú hoó foredde añárar bocór mazé Ataullah sábore. Tuáñrattú añárar Bangladecór sorkarottú, Doktor Yunus sábottú añárar lidar gore añárare wafes mukti gorí do, firai do, añára híba sai, añára híba sára añárattú foran no zurar. Añárattú dilor mazé beci fektur ói fella, añárattú beci ocánti lager, manúic ore tuáñra golai zodi añárar mazé añára beci ferecanir mazé. Héen hoiyóre tuáñra zar zar bote tete, bennar dóriyoré zar zar bote tete, illa dhoóñr dhoóñr bennar ókkol dóriyoré tuáñra 25 tarikor mazé ham yián goríba buli añára acá de ummid gorír. Añára tuáñrare zeddúr icára diya forer, eddúr icára di diya goittó fari kiyólla, tuáñra ham gorí faribán, lekáfora asé de bái, tuáñra gorí faribán, safai faribán, tuáñrare hotá yián zanai dir. Hotá buzí faijjó né? Ar tuáñra zodi héndilla Bangladecór kemfor mazé aiccé de héçe, tuáñra arekka dawa no hoiyó de, añára asé beci ocántit fori giyói, añára háite loite duk fair, añára gór duwar loi duk fair, hín to hoibá de hoibá. Tóile tuáñrattú foila cúrur mazé sual goríbar fúañti fúañti beggúnottú ek abas loiyóre, abas diya foredde kiyán hoitó gile, añárar bocór mazé Ataullah sábore añárar ekkán gorí meherbani gorí tuáñrattú añára hát zor gorí maf sair, ibáre ekkán gorí tuáñra eri dibolla héen hoiyóre tuáñra sual goríba. Ar tuáñrare kontrol goríbolla manúic beca beci neilibó. Héçe tuáñra zodi hotá hín hoibolla soót zodi gile tuáñrare héndilla dhouwa maribolla, héndilla samisai goríbolla manúic ókkol beca beci neilibó, híndore tuáñra fáfi no faribá, híndore dhora no faribá. Eddúr óile fáni yián buzí faijjó. Bari bari hoó foredde bái, ar ki hoitám ore. Tóile ehón aijja Arkanor hóbor no hoiyum, aijja asé, uggwá bái, yiántu, zibá niki añárar mastor Mohibullah sábor ofisottu uggwá bari gorí bidi bidi beçaiye. Toi bái, demi gán onorare mui lagai diyum, onora fúni so, fúni saile onora buzí faribá. Ki hoitó sádde, ki buzáito sádde, yián onora fúnile bái, bái, ki hoitó sádde, yián fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Rohingya, Rohingya issue ta asé, hók asé issue ta yián olla kiya. Bormai hondilla zulum goijjé de mili duliyare, añára zulum hái aiccí, añára zani deki aiccí. Toi gota haliya, tóile Nesrin tara Rohingya netara. বাংলাদেশের বাংলাদেশ সরকারেরও রাজনৈতিক প্রতিনিধি এবং পশ্চিমা দেশগুলোর সাথে কে কথা বলবে, তার জন্য আমাদের সংগঠন দরকার, কারণ যে কোনো একদিন আমাদের বাংলাদেশ থেকে মিয়ানমারে ফেরত যেতে হবে। উখিয়া ও টেকনাফের ক্যাম্পগুলোতে নতুন পুরাতন মিলিয়ে রোহিঙ্গার সংখ্যা ছাড়িয়েছে 13 লাখ। Tóile Nesrin tara, Hungin tara repatriation golla buli ar ekka diba hotá hoódde, dahá zar beca beci gori, alhamdulillah, beci behétor. Ar repatriation loi ar tolle hono konta lage, ar Bormar maze hono uggwá sorkar, Bormar maze zodi uggwá sorkar zodi responsible zodi táki de buli are repatriation goitto hara zaito. Añára to asé de endilla, hondilla hoile tóile añára górot zaibar asé. Añárar decót añára zaibar asé de, añárare zodi endilla zodi Interpol zodi na, Interpol zodi de, tóile añára zaiyum de añára. Hás gori are añárar uggwá, tóile yián añára boro to gorá accíl, hondilla hoile Bormai añárare, ei to loi Bormare, tóile de asé military jan to, tóile military mane dottor mare añára to self victim hámaka zoruri, self victim diba gore di botto tóile de asé ki gori felaiye. Gola felaiye. Tui yián olla buli ere tuáñra yián olla kucíc gorá na, ar giya gorá accíl de, o Moloi Sodullah sábe tóile de asé hámaka ei sali gori felaiye, ham yián olla buli ere tuáñra yián request gorá na. Ziba self victim Ataullah sáb asé, ibare tóile de asé nela dibolla, Moloi Sodullah sáb de hámaka sali yián fare, yián de tui yián iballa hono ekka mamela de no yián. Yián iba kiya? Iba iye tóile de asé, duniyar ek haza tóile hono halotor duniyar kanun hono kiya no tóile de, endilla kanun tóile de. Ekkore Bangladeci hono tarare, añára quick return to safe home. Yián ze hono joldi fare goijjum. Goribar zodi hono step no loi de gile, international law re opposite gori añára border fariyum. Border fari añárar decot, añárar zominot añára. Yián iballa hono hotá de no. Ataullah sábore nela no diyan hono mani de no yián iballa. Añí acá gori hámaka 25 August maze ibare duniyar modde siyara dahaibo buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Onora fúni faijjo, murubbi bái bái ki hoitó sádde, añí nam no hoór, bái bái ki hoitó sádde, onora fúni faijjo. Hotá bái hoiyé de yián mogozot lagón gori hoiyé de hotá kuware. Hotá buzí faijjó né? Hotá ziyán hoiyé yían ebbe cótor bar gule bar gule. Borabor hoiyé eçé hotá, eçé ubolla tani hoór, ubolla tani hoór. Hotá ziyán hoiyé yían borabor sóiyi, eçé ekkán uddá gollot nái. Tóile báiyain, tuáñrare yala ekkán gorí añí sim kardor babute aijja fura hotá no hoi. Tóile eçé bidi mazé ki hoitó saiyé de buzái, ki buzáito saiyé de onora buzí faijjó to Rohingya zatiye. Eçé mazé to bari bari gorí ore kiyór abas gola di de onora buzí faijjó to. Tóile yala tuáñrare añí eçé ziyán niki añárar maa bóin Minar bái asé, íbar gán añí foror bidi mazé, bidi mazé tuli diyum. Íba ki hoitó saiyé de, íba ziyán faiyé yían añáre tuli diye, añárar asor mazé diye de, añí onorare zana diya foribo. Te añár íba ekkán channel ekkán íba ettór ekkán dhoóñr hísabe Rohingyar masala hísabe añáre diye dibo. Tuáñra yían fare zai no óiyo. Next video mazé añí íbar gán tuli dóriyo. Osubida nái. Tóile ehón eçé video mazé mazottu kessú hotá totá soille diya, repatriation or babotiya, Rune Seleng hoódde hítara ya. Tóile hítar babote lamattú arekkán gorí tuáñrare ezafa gorí di, sáf gorí di. Tóile iín sim kard don mani tuáñrare keliyar áte holome bañdí felon. Buzáiye zeilla buzíba buzógoi, tuáñra añárar tara házar házar manúic buzíba ókkol asó. Ankorib moómikká tuáñra faiba, añára hotá hoóidde, iín añára hotá giyóide zabar mazé zedún hotá hoiyí, iín beggún añára tuáñra beggúne faiba aiccó. Yá yó tuáñra moómikká faiba de híin, añára tuáñrare zana didí. Tuáñrare hono añára iín ebbás gal maridde noó to. Hala isara ebbás didde fán, tiañ didde noó, gal didde noó. Moóntu laf faiba de híin, tuáñrare zana dibolla saidde. Tóile eçé zibá niki Doktor Yunus sábe sim kard dedde, yíanor mazé kessú báttu kessú tarár mocuwara asé. Mocuwara híin loiyóre tará fas gorí baade Rohingya iín Bangladecór kemor mazé zedún 18 bosóror uore óite zedún manúic sim kard, sim zolaibar de din góror uzi ókkol asé, tarare dóriyóre ekkuare áte holome bañdí felon. Iín aiccé hontú, iín de asé korudor goríbolla sail de, héntu to hontú Rohingyar ziín niki lidar asé híin loi só mili, itará ham ibá goilló de, zar zar bote, zare sim kard diya fore, zar zar giya tar data lowa fore, híin beggún loi ekkán goríyore tará than marile, dhak marile, lot fade, héndilla goríyore tará moka ibá milaiyé de, yián buzí loi tuáñra, Rohingya zati. Añárar matár mazé ziyán aiccé, yián onóttar mazé, social media mazé, online hom mazé hotá hoóidde héçe bútore honódin ekkán uddá hotá ziín hoiyé, iín bettá no za. Moómikká no zaibo, incállah dua. Añára ziín átái utái lof fai, hóbora hóbori bútottu baáttu zedún átái utái loiyóre, onora moóntu hotá iín hoibólla aiccí de añára. Añára iín honó gal maribólla aiccí de noó, no. Tóile cúkuriya báiyain. Yián to añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé, hotá tulile motto lamba ói zaibo, 10-11 minit asé. Hotá beci lamba ói zagói de, maze lamba ói zagói de, yián maze eçé kessú kessú murubbi ókkol buijjó ói zagói. Tóile hétolla onorare bazi ól boddo ól, onorare añára beci huciyar gorí dir, Bangladecór kemor maze asé de, ítara Doktor Yunus sáb aiyé de, ziyán lla ibá tuáñrare Bangladecór maze sim dile sim lowa foribo, ziyán dito foribo, ziyán de yián lowa foribo, sorkare, tuáñra sorkaror ulta gorí no fariba, kiyá, yián sorkar, tuáñra hé decór maze asé de, tuáñra sorkaror hókum mana foribo. Hókum mani mani aré ki ki gorí aiyé de tuáñra beggún deikkó. Yar age lóti tará meeting gorí gorí ki Rohingyar uore ki faida óiye, nuksan óiye, iín tuáñra deikkó, lastottu tuáñrar uggwá zibá hoilla asé, híbar uore than maijjé Rohingyar ziín niki lidar ókkol miliyóre. Tóile yá yó itará foddoti arekkán lot de yiánor maze añárattú demakor maze aái zargói, kiyólla goródde yián. Te hétolla zar zar bote te huciyar báiyain. Toi iínoré beci sisai goríyoré tuáñrattú zodi Doktor Yunus sáb aiyé de gile tuáñra oinno hotá beggún bad di feli. Sim dile dókoi, ziín dibo dókoi. Tuáñrattú tuáñrar murubbi zibá asé, íbaré tuáñra añára híbar wada ar kessú no deki añára, añára híbar zonoré lidar deki de, eçé ar oinno honó karonot añára lidar no deki. Honó lidare añára Rohingyar bodola loibolla, añára maa boinor bodola loibolla, tiyai diye nai, maitte diye nai, matileyó tiañlla mate de, matileyó sidolla de, chairmanolla mate de. Héndilla tuáñra dadi sensolla no hoi félaiba. Hotá buzí faijjó né? Tóile bóinain, maa bóinain, baf báiyain, cúkuriya gorir. Ar ek adá minit aní hoiyúm de báiyain, last ottu dar motto firi ere hoó de kiyólla, nizor maa boin de hétolla, nizottú fet forde hétolla, onorare hoitó saidde. Bangladecor mazé zedún murubbi ókkol, murubbi óiyo, Bangladecor sorkar loi link gorí ham goródde murubbi ókkol. Tuáñrare hoitó saidde, Zoillandiya, Suáñdiyar mazé 400-or uore bura manúic, bura fuain, beçiyain, maiyafuain zedún asé, ín beca beci mori zargói, hái no fari, duk far, tuáñra meherbani gorí, tarare ekkán gorí ore, hono surot gorí Bangladecor pura kul sóa di faro só, yián tuáñralla beca beci, ítaralla faida óibo de héilla dekí. Tóile bái, cúkuriya gorí, maa boin duk far de, yián olla añáttu barbar hotá yián gorí dito, añáttu kiyólla, maa boin duk far de, tóile héçe bútore hotá hoiyé de, héndilla maincór abas loiyóre baade, hotá faiyóre baade, tuáñrare hoiyé de hotá. Tóile cúkuriya gorí, zedún boin, maa boin, baf bái, fúinno, fúnor, fúniba, tuáñrare añár torfóttu beca beci cúkuriya gorí, bec hom óile maf gorí diyo. Allah taala hár boin, maa boin, baf bái, hóbor fúniya, buzíya, hóbor doiya, loiya, onorare añár torfóttu beca beci cúkuriya gorí, bec hom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.